Sao savali ile ala manatua lete salaloi mata e malingi fiava aia oele suiti. Sao savali ile ala sansa melaki kala se kala peserea manatua lete ne tau salaloi mata e malingi fiava aia oele suiti. Ai moli mau fetu o le langi. O ki le mea. E reo a koa ia wawa le mea. Leo koe ki ala vere di mai fasi wawa leo so mai. O whare le si wawa wako ki kanari. O, mai. O whai a koe se umo se si le si wawa wako ki kanari. Kau mai. Ia wai. Ia. So i fu manui e fa fonfonga se tato watu no. Wa. O ki karale ue kota. Wa. E whailonga mone ki ngale se kiere mea. Wa. E le fou kota mone me whai. Pa ua me whai e le whaunga kota o feula. Le feula. E le lei kota ki kala, la wasar ki kala, le lei kota le la wasar piango, santa wakui. E o olo le mero le feula. E le. Ya. O le sa ukape a misi le si wawa kasia. Ole wo piko sidi le nga manga o mia le e fe kau man mo ngolo le. Le mela ka ki kala le ye kota le ho piango. O le mea kau pu. O no la. Me nga ko ke vai mai a kota ele foi ele kulo wai la ko e ka le ngor pu. O ele sa ka le ngi fe ulang ngor pu. Longo winga la ko ke vai mai la un ko kota ele ili pu kota. O le winga rom kalanga. Ele fa peo fa ya kai do pona me wali nga fa le anga fore upu ya. Alanga o le ka lengi le mea. O le ka lengi le o le ili pu. Se i vanga ngala ka ka ia foi lele a fa u e pe oso du mara un ai le ilo ili se pu. Kwa fe kawero le upu le ili pu. O kota ia ele ngai ko ke vai mai ulo ngo ya foi ngi straight away ya. E o kai karango hoi ngai me se upu o ange hoi le lalo langi papa kiu mai. O le winga la se fa matalanga. Ile kulanga mon se ngomea langai e yer kanga ka afo e alanga oso lumonga yara o langa ka lengi mai le atua o le ili o le pu. E ili le pu. Ai la ko nga ka foi ngale e aurele ya. Ku se ele o sanga ka lengi foi le ringo le pu. Ai o langa pe e fa u foi ngale. Vai kamalanga o fa masangir fa u awa no. Yo. Awangi fa masangir fa u langa a foi nge ke vai le winga kala tau karing le dipu ai la alanga oso du morong o ngor kulanga foi le wa fi fali wa fi foringa le wa ye le kulanga foi le wa pa wa o ya wa ke ya wa fa pega melale ya awang a fa lo ngor ka foi le ili pu ia ngala un kutulo awe ki fa aka pie koso i kua vai aka okota e le kai mo ke vai ka foi le pe va pe wa
wale aso foi le ka kire maro ka kwa kwa peu e o me foi o me lo un ko ma ko ma mafari ka ke ya ro ko vai ko peu pasi foi numa mano ka iso ko la un ka ke ya ro ko kiro ku numa ko mo lo ka iso sole boy la equipe ya ko la un ko pus ka fio lai io ar tu langa na o le fautuanga ese le iri pu ese le feula pu ya le ala wo ngefu i ka le o fa tonu male le wa mai le maka upsiri maka uki la ka ko skaki ai on ka kala ngoi ya ka ya o le iri pu man fa iri pu ai o la uile foto langa kere ko mo wai o kere iri pu langa o kere masangi le o kere lo ili le ngoko le pu ai ile fo ile kai mi le o fa ya ile kai mi ka ke vai ko e wakipi ko o kala ngoko lo ka isu wai alu wale aso wano wo ve la le aso fo ngale bi fo la ngale un mero fa u esere kele o fo ringa au mai ka ke alo ko vai ku la le mo ku ruma wa mu ka apa ko la un ku wa mu ku ka apa ko la un ku ilo ro ka isu usoro ka isu re ko i o ka la un ku wa ruma i yo ya fa filo iso tato watunu kako kala kako ki makai ya ai malo so fo manuia le ma futa marita ma matua malo lo manu malo ya watele ana manu malo watele foi na mata na maua na manu malo ya o le sunga ya tuiloma tanu sen ya fa pena ya sio na uso matua sio ya kire no por ko rua le makua male la kiki sio nga uso la kiki makua o tuivasa Elvis Mori Noi. Ya, wo ke foi la ngai wo ko wa ai mai ula wo ula. O ula ia nga au mai ma le fa o so le me lo fo le sautama. Mai ile tina matua ya pisa so ka so prefer o so tina matua le. Ya pisa i America Samoa. Pisa Tawai. Pisa Tawai o Amerika Samoa. Lenga Sawai ula ia le Sautama. Eoi. Wa aila ia. Le wa makanga solo mai. Ka ke fiwala ke e ku le Sautama ka e do ka se ka mau ka or ka malo. O le wa mata fa fe tai tele maua me si tina matua ya Pisa Tawai o Amerika Samoa o le mau le fianga le o to ai tau nuu mai fanua ia le faoso foi ma le tūlanga i ula matango fie mo le Sautama ia e pe ona tau awai o le tina whawhetai te le lava i lo wanga le lei whawhetai foi le whaatasi mai a tātou porkalame i taimi uma maso uma lea foi ua tau nuu manuia mai le whai ngā malanga ia foi se alo foi ia e mai se ia o na mātua ia whaasauni mo nā nei e malanga ai i le wawea nā nei e malanga ai mo malanga le alu fiti ona ro le America ya ai fa filo iso tatu tunu ma lo so fo manuia ma lo le fo lau ma lo fo ile tawata ine nei tai mo aso le ho atasi marita mama tua malolo manu malo o le tamali o le musika wo longa fo ilo na sao i pespesenga ma vi ingo so tatu tunu ya yona keti pe ya le fiafi tasilita le ka mo mai rumana sa ya o farsa fo la ulu woi ka haka ngai ai mai son pe ile winga le anga o no ka me ai ngoi fo la ya fa ka fo ali di mai kota ya to malo Simona ya le fata si mai ya le sawai mayaba ya o le sunga e se uso ya Jeremiah ya Daniel tapusoa ngalu mana oi se uso ya ngalu mana fatu ese ya o simiti mai tango Ian Tilly fa tai lava pe ona yaile ne fiafi ya tatu tartara no faso ya wa winatu ni tara no nga le lango tatu company lango sua o le motonga Paulo Sila ya le fa peon fata si mai le nei temu le fiafi lungo tatu Facebook ya si uma fu tatu se tatu YouTube ya pe ona yai ya pe la ona mafuta mai foi and Milford ya pe foi ona fata si mai i tamali fai pisinisi tautua ya isiona tu malo ai ngare tai au pa au kia asu ya e pe ona yai lana tautua
beyond the blue beyond the blue transportation pe ona ele tautua I pasi la pasese mai ainga le tai I le talafa tai o pia ele ngata foi le tautua I le pinko o le va pe ona fai pese o le tautua le ale tamari I mai I le tausiringia fo I lona sau I lunga o le tūlanga le tautua ino sio tatu atunu Yo, ngo wa o nga maya o nga luengi ka nga ka au lungo pasi ya le au ka fa nga wa umalaka o nga fa loko umalaka fa nga o le nge ya fa nga mafuta mai le au na le tua ya timo la langi la mafuta mai Alaska. Yo, anga le leile tua lo fangia ia tong fitinga foi ai pi ona ia foi fa nga singa sertino ia ina I to molo malosi. Yo, ia ke foi yang ero Amerika Samoa fe kawi mala orwaku. Ia ka olo se I ka manga o tupai matuna le pua Hippolytus Valley le hapen mapta mai petero sanele ia le ata inu lipi Johanna va ulu fa tai la fa simai ole wo ke ia ngangi o ke fo fa ile go fole la ko apong sa la ki yama ko mori la fa soli o aya ko la fa merka vale ka o ke mai kaua wa pe o le sau ka vale la sau ko ma ko wa la ka ka ma sa sau ala o va ai ka vale o le piki apu ala se piki apu o se Prado ka vale SUV la po wa pe va le sau ka vale o ka ka ma sa nga sau la wa pe o la lo ma wa pe po tai to ma yuleta wa la ke le fa ke mai ma to weba ai ke o wa ko le ai la ngai le o mo ri ka vale tai to ma yuleta Sole he mai, sole, ke whai ako kama ia sole. Whakukua ala kua ngafi o skari, ale huko e sau. Peki tautai, sia mani tofi lau, si o sistadere aruaku ilunga, prekeri, oi, ere sa onga le suafa I se, ko jiki ari se ari anesi fruen, ia fatasi mai, o le vau, se usa le vau, o le former police officer, pe ona mafuta mai, sa tautua I se tatu o tunu I samo nei ngā ruenga tautua le malo hanau sio lua whanamana whaalo ia nimo soi pomanuia la fonga uso sanelibi Emma Semi o lia whale afa o Sianiva Valoia Danielu Kennedy Matoka oi ia le fa mai le sao kota ngai sao yo Emmy Smith fa mai o le ke le pinge yo e ka alo or common wa fa pinge kwai ia kota inge so sister kisa hunt malu so sister matua le fa tasi mai ai mai se foi le so matua ai ngai tolo o le suga Josefa Korio mo ke ilangi so le wo ke ile mi milo merkavale sau warkavale sau kuo o le ko fapia o ka le sau ka vale le ka masanga sau masanga sau so le mo so nga ko fafu ka malo le vao le vao ati malala po ole tamali I fo I longa I tu langa lango tato bang fa tu le tu samo tasi masion for tua tun mafono ela matairata le ala umalanga mai le vao I samo nei ono nisio talonga le samo open le foi lau ke kai le vai sofo le lau ke kai le vai sofo le samo open ona ka penga foi la ir fa mo so nga seng pinga le foi nga ir pinga la lang afa le tele le mafuta mai I New Zealand after tele la fionga mafuta mai puna o lo fa e kwasi o le sunga si so mai silalo le au worka tu pola le mafuta mai o si malulu lofi max fa tai mafuta mai saya Nia Robertson sinapi fa aui le fa pion fata si mai ile nei time na fiafi sene malu G-Cam for fonga mapusua soi fomanuia o temu lo leni fa tai le ala ua toi Samoa nei le uso ta uso como que la inga malos le vao ati malala pe ona malanga mai ai ono niso ta alonga al fanau e pe ona ye o le vao e feo rolo la kapi le vao ati malala
le se cough wa Samoa Open le o le cough ya le la mo ke kai le vai sofo ya pe ya la ya foi a maka i au ya mama wa o yo le au mamafa o so au mamafa le ya kam foi o mo malai pe sa va Isaiah Muripola, Caroline Chong, Pati Popese, Marutoa, so i manuia, ya, o le sunga ya sau ainga, siu o save, tuatangaloa, ya, le alofi la ulu, tau mtaafa, ya, o Steve Lafaele, Fili mele leito nise, nona, le mafta mai tatu atu i lungo le YouTube ni whapea wa vale tu lima i la utou tapua inga lungo le tato YouTube pa wale meo eo le makangi ka fio lai ya o sa mea kong wale o wha yaku wai a wha ese yelu ya o te lese pa ese ya o no fo tolu soi fo manuia Bau Filipo ya o Rosita Rosita Stanfield. Ya, o le sunga ya puna o tala o lo fai, ya, o le whapeon fata si mai, fale lo tem, ya, o feula motu fau, ya, o le sunga ya Ella sipi, ya, o ka se ingo o le makangi. Lila tafai, ya le fa peon fata si mai le nei temo le fi malo se fo manuia oi lo toa i tulai lo toa i tula le fa peon fata si mai i le nei temo le fiafi tatu tara no tatu fa so i le lang sua tatu company o le motonga i fu lei ia o le tulanga la na Samoa Open ne vai so fo ia le ala ka i makota ia o le mea lo ke pole i ka longa ngi langa ese ma fa polo yo ole ko nga polo le masengo ka ayo le kama fo ile le ke le ka fa au ese ma fa ya ai ka ilola ye polo ya le fa ka longa ngi pole ar kulanga yai a fa pe o akusa ya ko le ngi ma polo ya ke longa ma wa se fa ilonga a fa pe ese le ko nga polo le le ye ya polo ye fa nga ngai mai polo yang ko le ngi kota o fe me ko le ngi pa kwai o lo ke ko le ngi ya ko le ngi polo mai fa me ya vito ya o ila la le loa e le vao ati malala po fe kongu re ka mai ka pua ye wa longo winga e fai o ka pua i sionalo foi pe o malanga mai ai o le ali lifa foi ia le tūlanga so titiro lava fasili lea ato Tomasone se isiaki lungo le tatou ngalo kango ai lungo lau YouTube pe mai tatou proklame ya su e le talamua tatou talamua media ngasa yele le fa mo mo tatou yuni la kapi le wa uma na lonchanga po ya le tūlanga le tatou fa mo mo ya maua uma ima tūlanga i vaenga pe ona yai polo renti da vai ya le lai fo fuai mo vai so fo ta longa foi ya se isue euro lefi ya wa le fasili mai ngai ia le bao le tole po apaki ya wai e ngakar sila fia o le bao ya kota i le kai ma ko nga rue mtanga rue malu malu o kua mai la i le nga o mai ia le career le nga saulo kota ko le fa le ia kusala on pe ya me ngare ka fa le ko ngoya u ka longa le o le ese o polo la ga pe o mere polo ngai pi o ma o le vivela a mako kai o ile ya kungu ye pe mako o tournament ile ye ka ma fa ki kia polo o ngol maruru oi ya ai se tato va ai Paula Smith io kene va ai kula vai atu ma fono ela le wai nei ai wo ai o mafakia ngi se o sista wa sauia ya siana mana me i samo nei ai mai o kere i loa la ya atu ma fono pole me o misia le bao atimala la pole me o misia siana tama wa le ko lua le malanga mai o ko inga ma
ma fo ngai ma sionalo ya se kali mai atu mafono ya ole o meisua masi o kangaka ngai le se lango son nga ole va ya ku nga le fale kongu yo ka penga ngai kangaka moriva and Tacy sorry for manuia ya pe ona yai ya me avito ya tatu tata no nei temu na fiafi ya pe la tu langa na faftai tele tu tina ya ya pisa tawai America Samoa mo nei me alofa mo le aso sautama ya ma tulanga fo i le fatau le na momori mai na malanga mai masia malanga le ya tato filongona pe ai alofa tele atu mo o tina matua yo fatai fo i sautama ya George Yopu ya pe ona ye America o fia George la vai mai siana mana mea le la malanga fata sia tu ma onga parents in law le la malanga fata sia tu America pe la ona hirva vea ona nei ai ola tatu fa soa yo o le vai nga mua la vai vatu se fa soa ile fa soa ile tasi se fa tionga wa ye tu langa i pasese fa tu lo la vai ile mamalu o le matou ngā ruenga. Ya o au foi. O kere kai kaianga o la fisia ka se la au i tūlanga whapea. Pe ao o nā awhia mai i tūlanga i tātou ngā ruenga. Fo i lea wha ave taxi. Ini tūlanga i ni mata upu whapea. E oi. O lea lau te whaatali ina ia o malama mombo. I le tūlanga i pe ona iai. Whaato o talanoa i lea i sisi tūlanga. Ai i sia ulava tama i tapenanga i le taimile nei la fiafi. E ista mali i le na mato a mai alo na le mali e le tūlanga. E le au fia uma. E le au fia uma i ave taxi i se whaamtalanga. E to ai titi a i la tau o loo whaaleanga ina le manongi o le suau o le suau manongi leo ngā ruenga ave taxi. E oi. O le a fo i la se tamu whai atu o ave taxi wha mao ni ina ia fatu mawina le fatu tuanga o tangata i le ngaluenga. O lea lava yei ave taxi e whale tonu. Ioe. Lea lava yei ave taxi e whale tonu. O le wingo se whamtalanga. Ia tatou tau mawhai ia tausi le mamalu malea manaia. Awangi o kako ka ngofika koe ku kako i lalo. Awangi o kako ka ngofika koe ku kako i lalo koe ngā mea whapea. O lea koe ku o kako i lalo. Kako ka ngofia kako maave e ser whako kuanga o kakaya kako o ngolea. Malo siro nau. O valo nau le tupe. Ai ngalo ai. Leisi taimi ole. Ole tūlanga i pe ona. Iai, Kalala Josefa. Ia, whauru whalenga Tangaloa. Koredi Paulo. Ia, ole sunga ia Ropati Robertson. Sani ala ia. Ia, leu whapeon whatasi mai. Ile nei taimi ole fiafi Roy Tinai. Ole winga na se whamtalanga. Awange i o kako mangaku maa kako ngā luenga. O ngā o isi ave taxi ka ngofia ku uma walalo lako. Lava whenga o mangaku maa i la ngā luenga. A ielo o ainga. Kausi e la uwha ngau. Lea onga o mea ai o mea umo le fale. O le taxi le sau wai. O le kulanga mai mailo ka kari. O sor ka vale ave le fale mai. Eoi. Mai le kalawai le fale mai. Ai mai ku i mo le fuango. Wai wha ingoi. Ioi. O le mea laranga, o ke kausia uia i le mawalunga o le tūlanga i lau whatinonga, ina ia le reimata ure le ina i ngā luenga o taxi. Whatulou ina i ta mā, na iuso, na i tō whawhine o whatino ma le whamaoni ngā luenga. Ioi. O le vaenga le sa whaasoa, i sita maali i le na whaasoa. I le tūlanga, i le aluatu le i malewa lele i whaleolo. A ngā i le wafu. Ioi. Ia i lo tartonua o le tols fulu le sa no ia i tama po siuso foi ia i lo lava tartonua e wale talfia gai mele ka o overcharge ku ia mal le ma fau o makwa overcharge le ma fau ioi e le ai foi se lisi fa pitoa fa pea e se le lisi passe se e o lai ma ko ave taxi apia e se le lisi passe se e fa o ngai i taxi stand e ku le se me fa penga ele ai ma se mea whapea o iai. Kasi ai lisi pāse se. O le lisi ale wha o ngai pasi ma taxi i tū mua nei. Wha o ngā fo i puli ono i salawhai. Le tūlanga la le fia whailoa.
ele esele lisi ko ke o tu lo wale fatinoa ele ko nga me fou de wa vai ko ka fou o ave taxi e fou me nga wenga le la ka mo fai o mai e fai nga fou ya ma ta vale ai lo mar nga wenga o nga wenga o taxi ka lu fai nga wenga o ka le ma nga ya ele nga ka ile le leita u singo le ainga ai o nga au mai le fa ko kwanga le ku e maka ukia la o mai se ata fa ta yo le mero te tara no nga i lunga le lisi pase se tuai o le lisi pase se tuai Faleolo Airport mai ia pia le farfata pasi le savalalo lai kalanga le faria o ingale sa wele lisi le lisi kwai mai Faleolo ile mai ia pia i savalalo ile malava le Faleolo lima se furu fata la lua susene de la kwa fala po aku i ina ia sira fie le tunu ya nga mokanga ima yesi o tatu watunu ya le vai Faleolo Airport le o longa kauda vai lima se furu fata la lua susene o le lisi kuaida omi la ayor ka ko masingi omi ka ko calculator ele o se fia ka mai le melea ai inga ia le lei maka le lei nga wenga taxi lima se furu fa lua susene lima fa lua susene ka ko fila ia fa popo ia le koru supa senge le wa fa me alo fa mai le malo o le si tanga le a ka ko koru supa senge le wa ma wai le kaule fikus furkala fitu se furtala ya fast food no sene o le kau foula lea o le sau mai o i savalalo sau mai o le marketi savalalo e alu i le malaiva alele i Faleolo o le kau fo ila lea mo makonge taxi e tutu i tua mai o le malaiva alele e ka kau langa ko kongi le pasese le se fulu ka la o le alu kongo le taxi pe afa pe manga o alu ka ava le kongo e kuanga ako o le mea moni ana le mo fa mamla matua ai afa apea la fo ingei e fina ngalo le pasese ngo fo ilunga la warkele wa le wo mana ya le wala heru la lo savadi longo winga ko konga nga le fiku sukala o ngo susengele o le tau fo le yo langa ke alu lo ilalo ile mlai valele e ke saulo e ko konga longo winga o le wo ko konga le ave taxi le me ka ko konga le pasese yo wo ko konga le ave taxi le mea wa ka e ko konga le pasese langa fo ele anga va ale ave taxi ka ke konga le bele o le kau ya le o le kau le taxi sau mai pia i farfakat pasi i savalalo e hadu i Faleolo ya ele ya ta fi mau mai o le sau mai pia i le farfakat pasi la o ma ke savalalo e hadu le wafu i murifanua wafu murifanua wafu ya se tanga i mai le tunu mai murifanua wafu ya se kau fa aido aku le mea murifanua i le wafu o longa kaudea ongo se furukala lima sfusene ongo se furukala lima susenge lea ma lea murifanua wafu lenga ono se furutala lima susene i le lisi tuai kako wor kako calculator ono se fulu lima se fusene fa o popo iai le tolu se fulu pasene o le kau fou le wa mai i fitu se fulu valu tala ono se fulu lima sene o le kau fou le fitu se fulu valu tala ono se fulu lima sene o le mea le ka kisuea o nga le fai kionga sika ma le nga fai mai lunga posita mali ile sa fai mai o le aluaku i Faleolo i le mlaiva lele anga i o le wafu i murifanua ioe o le aluaku i Faleolo i le wafu i murifanua le wo mo ka ua kuara ka o le aluaku i le makeki le savalalo anga i le mlaiva lele ioe
le foi la mo ka wa ma le sau aku le I ma ke ki savalalo e kauanga I ole I le wafura I o mu fanua ka kango filo la fai tau o mu fanua o le kau foule e le alu mu fanua fiku su marka la o ngodi masenge fitu balu ono lima kako ka ngofia ko ese mai ai le laku le sau mai ma ke ki savalalo e alu le malai va le fare lo pefia to ese fitu se furtala fast food wono sene wa vai de kau le laku I fale oloi I on malava I ole wafu langa wake le afisili wake le afisili o le kau nga o le laku I fale olo le wafu po le se furtala po se furutala le maua le mai le sunga ya awa pau o awa pau ki asu e leo se kangaka e fōru a tu lo wa le fionga tu lo fo suafa e leo se kangaka foko a ola I lunga a wala ke longa o le si kangaka le tu lo wa le uso matua o le si le kangaka whanga o mai lo ferwa ilo I meio ka wala pasisi le ka usa o mai ae e awa pau le mea ar kauma maruka alas furu iwa sengi se fulu ka la we ka ngoi fai ya vai ele mfai ngo fai aku e suile ka ulanga o ele e ka kaunga o ngakasi ma tula fon ngai fa pea ya le fa mai le linga o kota se fulu ka la nga kuwa I mai le ka ye ka fai mai e fia poko kota o wala bo overcharge o le ka usa o ala e varu ka la se fulu iwa senge mai ile malava lele aga I o ile tulanga pe ona yai ia le wafu afa apea la o lo ngā rue tautua la sea sita mali ilea o le fa sea sita mali ilea na nga isa o lava I le tautua na ita mali o lo tautua ina mla valele fa tu lo lava ina yuso fa tu lo fo I le pulenga tato taxi stand momori le fa malo I le tautua le ao ma le po le ai se va le misi momoli le fa malo I tapena ina o sa po tavale la pasese momoli le fa malo I tapenanga o tonginga ai le ngata I le ole so swani I le tūlanga e pe ona iai le tapena ina ma le puipuia wa le singa wenga yana yuso e so swani I le puipuinga o a seta ale tatou mlai valele o le ala o tele o mamlama wai o le tūlanga le whasea I sta mari ina whai mai langa na video ana leila ua tata kwa le avta vale mare barko kongi le luma I ya ke au ya ona o le na whai mai sta mari ua tata kwa mar se furuka ala le ko kongi luma ai ngala o aku e le ko kongi se mea ngala o aku a mala avka vale o le tautua le tatu taxi stand le vale o aku o I fafo foi le no fautua le se tatu por kalame mo to tele yo na itamba matutua na uso matutua la ko ke lo ai ko ringa ai a fai ke yo so mo se ka vale se taxi le mala vale le fe sili mua I se tangata matua o taxi stand na ya ina fe sili fa mo mole se fa malamlama e fia le alu I le wafu e fia le sau ya pia e fia le alu I fea o nga fa malama ku rola ia lea e le susunga I le tautayo le ala po le amta vale na ina le tūlanga tonu o lo tatia ai ia tapenanga le tatou mlai valele se I ono sa I mai lava se o tatou atunu se usa ili le vaenga leo te mana oe ina ia o ia se faso ya le ala fo fola mai loi me tonu wale le o te mana tu atu le lisi from Faleolo maua le mai lau sisila from Faleolo airport from Faleolo airport to Mulifanua Wharf I le lisi tuai to Mulifanua Wharf I le lisi tuai e fia ngai ko kakanga I fo iai fitu ta la luas fusene I le lisi tuai fitu ta la luas fusene kako ka ofila ku ule fiku ka la luas fusene dia
fitu tala lusu sene fa popo yai torus ful pasene or si tangal malo iva tala torus ful ono sene yo vai lela vea mai le lisi lea mai le malai valele i fareolo pe ona yai ile mai le malai valele i fareolo ile wafu i muri fanua ile lisi tuai fitu tala lusu sene yo ya or kulanga langa yo or kulanga langa ele ai lava se me sili yaku i lunga o le mele wa mai fatu la fonoina yo ele ai foi ele ai foi se me ka o se ese o le lisi ise ase farka avale lava ia le ai o le finangalo po le sa ia sitamari ile o le tulanga o le wa chacha mai ia tolus futala ai fesilia ku ia fa mai langa le ko kongi le se furuka la i dumale le ko kongi se furuka la i dumole malai vadele lumar kate le fa matala tamali ilana video le ngau mai ele ai se furuka la ko kongi du malai vadele male mana ia ia lo no finangalo le tulanga i pe ona yai mana ia le tulanga i pe ona yai lo no finangalo po le ala vai le me ale lo te fautua ia uia nga wenga fautua fala wa tele ai po ai lava ele nga tau matou taxi e fo ine taulanga vai ole me ko ki or nga wenga ngi or kalangoa ma le fa maoni mo ma unga mana tulelei fa tain ma tamai ole me ko ki or nga wenga ngi or kalangoa malau tu malau wanga malau fa maoni yo ele vale foi ka sa mo le ki yo ole wingo from talanga ale leila kala ngore pasese ma e fa maongi le kokongi ngo le kausa ol pasese ele vale tu lima le fa manvianga e ko ava ko pasese ki oi ka usa oa ele kau ole fa mali e ina afa ile ke ro ke ki aku ngia pia ke ro le wafu i murfanua ole are kau ke ka ua ko kau sao le ke ka ua ko pasese ai afa pe o lenga fa mali e inga le pasese i lau kala ngoa ku i kawi i la loi o le wafu e ke ia fa mai ia pa ku mana gas fuka lai fa la vai sau vai pe ko fo ia pia e kupu langa kaka sa mo kaka lolofa e kupu o ke la kwana la pasese mo mua nga piki ku kai au lu mo fa au ave i kai ile farfata pasi pu el pasi o ya le pata a ka ofi mo ke ke uso kana la ka ofi mela taxi pike kulosi kenya ma siangkama yo mako kalangoa kulava ya ese le mo le fa mali ingor kangaka ki ile kalangoa mo ka pasese ia fa alo le mo kalangoa fa alo e o ku kai nga kangos kenge i fat sul lima kala ku ko ngol pusal ka vale fa mai ya o nga toiva fa ka usau ki nga kwa usu mai ese mo ka ka e marie le loko marie le loko e kau kala ka ko kau kala fa alo ka ka e o ku aku nga aku rio so mai palangi ma le ngali palangi e fi o le palolo tip le va yala o lo kere masang le lisi fou ang kurioso masa vani maku da ro kio ka wa ka manga yo mai fasiri momo fasiri ma fa mole exila firme yele palolo tip fa ya how much fa o lo kere ko ke kilo ma fa ke kilo le lisi fou mo ka ngai fa popo nga ko su pasenge o waru lo mela kwa ile masa ngere ave makau vai o vai yala yele palolo tip ka ngo ave le makala ave makau o ya le makala le ala ku i farfakan pasi makau ku di makala le nga ye mo o vai yala ku e palolo tip lo ngo vinga sa ka ngo ave le ngo kala
pe fia la ma le korsu pasenge lea ku vakas o ka ave le lima kala o le arka mi la kilo la kere fogi o le wakala ngoma how's your morning sa wala ia le alwa ku foi la kota ele solo ele sorry asto nati ele ku ka ofi kota ka mi ngaru ai kala ngoa ioi le alu ya le ulu kusa wakele aku le nganga e alu yo ka ulu mo ka fori ka o ka maka ngai lo ka upu ya fai ale al menga yai fa amali inga fa longo mai ya si ngari palangi le ka pang ko kota fa fe kaya le luo e mai sila fa fe kaya le luo mai fa aru ku pe sa mo le o ke ka pang ko wa fa fe kaya le luo mai fa aru ku pe sa mo so so ngi tama ainga sio mato watu no ke lo ngofo mai se furkala la ke ka ngai fa ka ku ele la di makala fa mai ku nga keep the change o va pe woi ai wo fa mari e inga kala ngoa kota e ui anga kele aku lenga nganga o le uru kota le lue alu fa penge o lima ko iki kur ki o ka kele le duma se au lai ka pang o le kala ngoa ia le lai lo uma nga yuso am taxi matu tua le au matu tua le ninga ruenga yo le au kele foi fa kamba ni nga ruenga yo le au kele foi kele foi nga kau ai mai ka vale ku i me o ioi ale winga nom talanga o le tala noa o la u le tu walalo ioi ma le simea au ale avea fa afika auri la hiki kango e fai mameo fa afika auri la po ele va pe ala o le aso avela turn inga kango la ia e so ka alo i runga vai le ai ele o se excuse foi le mea o le fa pe e si lo wan ma ko taxi stand si lo wa nga soka kasi ela ia lunga o le pasase le ai se ke karkala ngoa ma ke vai va mga iso of taxi ma fai ko fa tai le tua e ko anga ke fa fe kai le ko me fo ai es fua pea le la au kupe le ko ma fa ko ulu ma ya kako ha wa kako nga ya le wa sai mai se tamari ilunga yoi o lona nganga ia mamori fe au tangata tonu le na mamori le nga mamori ia tolu suta la wa kun mala va le fale olo ile wafu ai o lona fa no anga wa mention mai ai mar kulanga ile to tongi lu market o le na tu sile pulenga mala va le le la va tari se tani po le tonu langa ya ona mam na masio tatu watunu yoi nei meane wa sai mai le tunu nga wenga na yuso na tama na yuso tau tua ina tatu mlai va lele fale olo ai muri yange e a foi ngai e sa o ngai kama o lai ko kongi la ko kai se fulu po le me alu fa ko asa wo ko kongi lang se fulu kala po le me o ye se la to tupe o ao ile la ko stand e to tongi fa tasi o mai tu langa ile feo i o la tu ta vale wa la to le tau tua ina mlai va lele ile fa ilang fa sa kala nga va nga yo ai pe tu langa le na sa ista mari ile ia so tu vai maru puenga yoi ya ai mai se ya le mamalo le tunu faitio ina nga luenga ave taxi ya so tu vai maru puenga i se mato tau tua fa ya masui o ninga luenga yoi ya fa vai lolo fo itino matu tua o prestene o farta vale ya o tulanga i ina itama matu tua o fata ma ye ninga luenga yoi ya e fa maru watu sio tatu watu nu o ani lape o le fatino nga luenga ya nga le to feedback po wai ya nga foi la o totu alalo ma fa i lo meia ina ia fa le leia to te le o mai se tu langa a mea to te ino ya matou le ai le to te o mai se tu langa ina ia matou sta ia tu la fono ina ia matou fa wa pe nga wenga ia tamali i ma fa tino le e tu sai malo tu la fono ia fa maru tuai a fai foi wa ai vai moa se ave taxi la kwa pepa vai moa e asu atu vai malu puenga e asu atu ma asu atu ina ia fufui o foringa ile malu o samato upu mato te fa maulalo tuai ia foi lo wanganga ina ia fa pena ona tupu se fatula au fou ma vea ma me fa mangalo ile mato tautua ia ale au telenga fa ina yuso
nei le matou tautua ma lo le on sai ele fai ngofie e fai foi o fafita uli o tangata tie ai o fafita uli e fai foi o fafika uli wa keki o fafika uli e fea ngai makako ave taxi io Wai ngā mea fwoi nga oso mai kongra ka vale a woi si mai marka mai kiki langa ku lunga le mukia. Lai mesi mai vai lunga le mukia langa ku mo le mea vevela fawa. Ai si mai fa ku lunga le foka ke fa longa ku nga ola. Se pole ale malo se ro ka fulu ka fa longa ku nga pie makala polo ka isa ro ka puisu. Ile aki mai o le mea vevela. Aya. Ongo sa ya le ave taxi ingu yai. Ingu yai. Ya telefoni nai ave taxi e ho ina inga luenga ma pasese ya ai mulmuriange le kokongia kele ngai ave taxi e ho le tulanga fo ile ai mulmuriange kau ai mai ka vale le se pasese ai pe fa misa i fo ya ta vale tato inu yai la baba ai la ia ka mio le ka sika ko ingua la mele la ingua ya ka ko nga sika ko nga la ya ka ko fusu ro marva ai fa malo le tautua nai tamali i moi longa lo lato sao si tamahu ya elia le fio ngolauri kama sa taki ya o se uso ya au pa au manoa moe nai tamali lava lato te sila fia kota ile fia tau sanga o le nenga luenga ya sa fai malako akali kota ku ai kai aso kuri kota fa ka mai pankeke aka saula wo pasese a wo ka ya pe pankeke sei o manele pisi o mai ro mako inga fa mai sau mai le kinga ar fa ka tato winu yai follow a wo fa ka follow ba kwa follow ka ko follow le on sai ya te lo wo manam tau ole o loa le wa yai tau swau vai ako kusi lunga isi tu lau isi ku lau fo ie fa vale vale mo kusi hoi le lunga mai ya o ya kwa le pale nga le ko ngamia si i lunga ka o pase so taxi ma pasi ai haru da lor ka pensing o kari le sau fe au a fa longo ko le nga taxi le sau pase ke fer wa ai malolo ise me ka kala i for nguku ise me ka kala i for nguku na savalia ele asocio o tavale la fai tavale o pasi ma taxi la pasese le tulanga e pe ona yai se taru sanga ave le malo se ya lo fane le nga ka le luate su fasu lima ia le lisi pasese na le ngata i ngarsi ka le fwa ko si le luongo was full man tup tau sanga ko ku ai o so le ai ku lau tu lo wala tunu ele a fia fo matangi se mam talang ai o so le ai ku lau fa var valea o so au mai lunga le le ku langa ku hamba wala lo ma fo fau makwa ngau i lau manga ba o le ale tu langa le atangi ai le wa inu fo i ya lau fai pisini si ta vale la pasese le wa inu ia ai le se ingkele le fatu asi le amata fa masani le lisi fo fa longa kula ke makiva awe ke fo se taxi ai le lo ko kala fu ma ela la fo o le nganga fa tai le tunu tali le sa vali na o twai ele fa pe nga vai fa ka va le fionga le pa le mia ile sa vali aku o le associa ave taxi mai le ai o le mea le o te whawhetai i le fionga li pārmia. Ele selu fo i le fionga lau le mani atoa. A siata lango sui tuai o le tātou porkalame. Se tamani i whawhautua fo i o le porkalame. Alofa te le atu mo oe ma le ainga, te o tamā ma le ainga. O le mea whawhetai i le fionga li pārmia. Le se salu aku la unga e whai. O le alama upu, pasese. Me kau pasese si fai skosi kanga ya tatia mai feo ya lewa tupu lewa tupu ele manao le lau del mali toa e wako fai aku ngonga vinga tulonga lawa fionga le palmia tulou ya o samo fai le manga o mia la udi manga le kai manga o mia e ba ai ngel fanga solonga appointment le fionga le palmia
le kai mga mia le lau den malia toni me fa pena yo ono le ia tofu sia tangata uma mataimi pawan me ngalo ina fa fira se fu manuia lo fionga tai yo malo o le ale mata upu ya o mai mana o mia lava sisi tanga mo pasese yo uma nga fa mauro da ko inga uma case yo o le foi vamos talanga e fiu vai se paling o le me aru lungar ka o pasese vai kakia e fesili ya Samoa ko kiki kofu taxi la pasese uma ainga o Samoa yo o le ase pisingisi le lei mo tangata Samoa terminei o le taxi fai fatu anga fai mal taxi o se upu ile tūlanga e pei ona iai le whaapea mai ile tūlanga ini whare o loa koe whai e kakangaka ia e angai ainga lai ma whai laku whare o loa ainga Samoa nau tato i loa lei o le au sai ngā leo wa kere ngā whai a whare o loa ai whaafetai le sila fia whaafetai fo ina i tamari ia pūlenga o pasi la upasese ioi o matai Samoa o matai tausi ainga ile o te tango o fie swingo o meo pasi o te amaya ia le fionga ya wapa au kia asu o fionga ya swim e fai mata fataitai so umai kai sui a meo pasi ina ia faa leleia ta avale mole au nanga tau tuaino la tunu ioi ia faa leleia tu langa lea so uma ka kawai aku e manga vasia tamari manan fana ua level po se ilonga e uma siaki pasi o tai au to siaki ai ria wese mai ina ia fa le leia tau tua e pe foi la mako ya kire fa ya ku vai o si to au no kota ya ngai mea pala ye ka ma fai yo mo wa se kala fa ka wese sang pepa le pala ku ye le vali yo ai ole au tu man fa mo ia le lei lo sumai e sa sala le manongi ole manongi ole mea fa manongi yo ai le oso mai e pupusa aku le manongi ole ta vale i lo le manongi ole afio ta vale yo aku ave pasi ave taxi ya fautuanga lava ele ya o ia nei fa ta va ya loto pa ia loto mamalu ya ai o si o tau au na whatau wae, tu alalo. Ya, ile tūlanga e pei ona iai. Ya, pei ole tūlanga e pei ona tātou titilo iai tūlanga e pei ona au mai. Ya, ya, o loke wai aku le pei e pei foi lele, o le hale winga o le me fai mai le kaka o revi vala au. O kire ino pole hale mele le sai mai ai sunga ya revi vala au ya vai alu vai se farisa ke fa longo ai le no po se angelu mo fia fanya wa pau au ke a mai vai au ke a mai le me ngai ko ngon mak pokala me la ngai le masang yai ele fia fa longo i alu fa lasit ko fa le ka wa fa longo yai o kire kaya o pole ya o ke sa fo ya ke o ai be forma ko por kala awa revi va ya au lo me ke ya ke fa kala ke va ko se ku pe fa ka ai le ai lo se ko ga ko ai nga ai lo se me ai ko ai nga fo lo sai mai pole ale me la ke ya awa ke ko so ma ko por kala me ele ai angi ni mako karkalanga mamalu malea no wa me va pega kota straightforward oi e wa ke wa so muri e la sikai nga ai le fi fa no kon mako kala me ki le pai pa fa no longo yo alo ki le pai pa fa no longo ai le lo sa i lunga i wa foi wa fi angedu ka sa le va ku yang apa au ye ke mele san la ko ka mangi lau fai nga ma se mangi lau so ko la langa ya pa o red ka lo fai ai wo fia ave o ma angelu vai alu le me ye angelu o lo sawi e nga lo mala malama revi alu so ye ke sau i ma e fari mai lo vai va ko straight forward
a fai o ki ngalo loko isia mako a fasoa ya la ko vai se me ke alo ke punga ulu ya a wa se a fa longo ko la figa wala ya le leo mai fa pega e so ya le la kwa la nga ke wa pa au pa fa wa fi a ke o le mako wa kala ngoanga ia pe o le mako eva foi le ele fa pe o vai ya le au tu nei si ui mo sau i fea le ai vai e ngalo lo mana malama alu vai a fai o e fa ngolongo se me manga ya ki pa fa ngolongo yai a o lo sau lunga i ya ke ya wa e ke o wa ko lunga i o ye feula foi se pu e fa tonu e feula foi se pu kalo fai ia o le nga o le tūlanga le nā e tātou taxi o le tūlanga wa iai le peo le pawa ana po oka ka fio lai wa le fai ai ma se por kalame anga po a warto te sai mai la tunu ia kia wa le fai ai ma se kako por kalame anga po kar la wa ri e o ngal pa o le nganga fa fitai si tātou atunu o le ono sai le ai se me siri lo le ono sai ya o le tūlanga pe ona iai pe a koa uporu ya o fio vata tani o sauloa o moi wa pe o le feska po kalape ai fa fetai i le tautua al marusianga fa etise e foi taimi e sa ia tuai le atunu fa fetai to te inu le be ko ngana fa fetai o le sa i le atunu a tatu sau fai lalo mo tatu ma fau ia o se mea le leila fa nau mai ai o a fo ini sa ia to la tunu o le pulenga ma le au fenga luenga ya malu ave fale o to finangalo e ta tonua sa fa tino lava wa anga fa pea e fai mea ika le malo se anga fa tisi ana po e le ola pa anga po fena iai po le ale tulanga na iai le pe a toa upolu na iai le lava to ola mai vi ia le atua fa fetai fa ngaina le atua alo ma fa na o so tatu tunu ele yang kaka ese o kango fika ko wai erkise o ngai o kaku kangaka le lava na fa ilo mai lungo le tu lau ar tato EPC ya ia le tu langa fa maru mai ma ya le fo ina na maua lava so ta inga fa fetai tele ya e ui lava na ya fo inisio le tunu wa sa ima ya so ia o le tu lava le maleanga so se tangata so i fu e fa ilo lana ya tatau ya i tu langa i me fa pea ai fa malo le tautua ma le onanga le wa toyola oka ia le pe le power e se le ola le o nga umu wila ola ko i mar falai wila alua ko i mar ki poki wila alua ko i mar audi alu le wila e audi ange o fulo ku le sipiko ala ka mi nge audi le lo makua ala audi o furfur makai le sipiko ole ole mele le wakele ngalu pale le wila ole audi ngo furfur makau menge olo maku ya ai ole kai mi kong wanga lai fatino ni se fo fuanga ai ole winga fa talanga ya le to le mai ya ole to e peisa mo bai le fa ya sa wala kala le ko e peisa mo o se futa sang tal waila o mai se fulu fa pupu o tu langa le wiso tatu watunu o matua ya tina ya fa fetai ya te auto ya tunu mamau aftai te auto ya tunu mamau fa fetai fo ina yalo ma fa na uso tatu watunu tangata uma o lo nga lui sa monei wa ki nga sio ka ko ku laso sa mu kuka uma me uma nar kai mingei mawangi inga ko yolangi mu kuka sa mo ko ngo segu o le bar ko lo le ma inga o inga uma wa kuka le nga mu wina bo fa nga le Michael Jackson o le microwave e or ki poki wila auli se ka ko fa u ka ye wa ya in masingi kala lava nga se i mai fa for ka nga mel masingi kala lava ko in a way ilele ko inside ilele o sa o ya ka upu ya ka nga outside mai masingi kala lava ko inside na masingi fa abango wa bai
wati na tatu ainga wa tele o loa e malulu umarekele e malulu umarekele o fale o ainga lono winga o ile ata faariani wati na o tatu ainga eoe wa nga iluma le ati na o le upu fo ile fa mai o le pisa so o ai makau kala so on ko isi makiva wasi sekele ngakala eoe sekele ngakala so ia le fa nga upu e o so fa ia manuia o le atunu so ia le fa nga upu e ka mama inga ai le tulanga ati ya e o ia Samoa dale me wo ia le o ko e ola se ka ingafi e o ai o nga umu ya so sa i umu Samoa le ko fa ia e oi o le ko fa ia le me le mo kala ngoa mai o le o langa i Samoa ua move forward e oi ua move forward o ka ngaka ye pepese le makikiwa e move forward me ko la ko fale ai kukua ile me kasi e alanga le move forward o ngolea nge ike wala se kala e fa ye le malo ike wala se upu e fa le hanga ile malo e oi ua inside outside me uma ua ola fa solo a ko mori iluma fale o ainga ai ar ku langa ka ko wafila yai o ka ko wafia langa fa so mai le kise le tau mafai ai lar ka ngaka e pese so o le makiva o Samoa ma le kulanga fa le kongu o kulanga ika inga le fainga malo o le ka ngaka piko siri nga vai lumo le akua nga valea fa ngale upo le valea e oi e langa ele fia la ai luma onga le e ke loko le anga e oi o ainga uma pengo ngo for fale o pengo ngo for fale apa fa se ua tofu uma ya me yo ki vi ma for folai ki vi ma for folai kama feleki skulingi o kofu uma ainga kofu uma ainga na yalo ma fa na u fa tasi atu nga ruanga fa vai taimi na ne mele fai o mai fa le lei to tono la tu ainga na yo tatu ainga ya tunu mamau fa fetai la o to tautua langa mo ke lo ma ko le nga lu ka motonga ko kongi sa o mai ngi usila Australia America so se tunu o le la lolangi saude ko inga male lo makua pikir furisa male le pusa isa ka kia mal pusa isa ku ile motonga avel masini tala valava avel le masini le onga umu wila na le tulanga wa ye wa tele o loa wa wa le tise ale ar tulanga lo ye le tise Samoa fa so Nioe, le wo ye fo fuanga malo. Au mai ni tatu wafi fo. E la lango ya tatu wafi lo ya ina ia le lei le ngā luenga fa so le tise. Ya la kai fiu fo ngai kama ye si tatu malo e fa malama ya me ele fia malama. Ele fia malama. Ai fa fetai lava e ile malo sia fa tise le o to so longa lei. Le o to so longa lei. Fa malo fo iso tatu watu nu ule ono sai. Fa malo le tulanga e pe ona yai. E pe ona yai tulanga yel motusio le tise le ana po. Ya. O foi la yo isi pu e mai fa le mai pu e mai fea. Vai, o le mea ma sangi ala nga. Yo ele va pe la ma ese la wa pe ale pa. Yo. Ya pe la o le tulanga na. Pe la o le tulanga le na ile fa fonga fo e sio tato watunu. Ya ile tulanga pe ona yai ni fo ya fia fi tato por kalame. Ole home and away. Ya por malai fatu. Lea e o le me faila ukala newspaper lea. Makua hoki ale common sense. Makua yoki ya. A fai o se talanoanga lea manai au fai ngaluenga. O lewa yai le ba ainga o mea. A fai o se talanoanga lea na yai. Wan se tali ele malo. Wan se tali mai yai le kapeneta po le mafaiga malo. O le kari nga. Ai le fa pea o le au mai o le tari alo ia le malo o fa la wilo mai lunga o lana i tulau. Ai o ama fa pea mai. E ama le mai lunga le audio. O la me fa mai le audio ngai fa sua. Me le mai le audio wa makofia ai sua audio.
Io e. Amai audio nga se fa supo. Amai lunga le leo nga se fa supo. Ake ya lai waka ngofi fu amai lunga le leo le amai ka ka yonga le leo. Ele ila se me ole asa ye fua a se fa matalanga ile tulanga le. Ele sai se tala no anga por klame ko tamar foleo. Isi po ai tangata yonga le leo le. Po ai se tangata on tanga benga yonga le leo. Le fa pe mai e lua se lau tolu sfulu le tau or faleo. O faleo ya na fau me le taimi tape nanga mo le tuto tasi. La le wa fa wa wo le le ai mo ngo. Wo o le le mo no. Fia kai minga pisa mai fai nga mahalo kan wai. Ile fa alau le inga mar fa au le inga. A or kara fa kai or kaulanga. A ne fa wa ai le ai. Ne fa wa ai le wa makanga fai nga wenga. O ngole a. A ne mo ku fa leo. Ah. Lea lai o haringus pepa leo de observa. E au mai lunga le mele fa mai e lua se lau toros furu elisi e fa leo e kasi. Au mai lunga male leo o le tangata le ofisa rena latu tala noa. E lua se lau toros furu elisi e fa leo e tasi. A le wakali le malo. Langa le ma fainga kou le lei. Ioi. Le ma fai langa malo si le malo kou loko. Mar kou fia ai me malo. A le watali manino le malo. E le ai lava kai pe ya mere kupu me le yungi la kapi. O ai le ngus pepa les fayangi. Me le tatalo o ai tonu. O ai tonu e au mayele lai senge o mengi. Kaunga pugi le ngus pepa. Ne mo il kala. O le ngusi pepa le wale kea i le pepelo. Wale kea i lako mea pepelo ia o mai lunga. Wa kaunga pungi. Wa kaunga pungi. Ioi. Pawan menga i le ngus pepa e ulaiki pia ngai ko inga. Ioi. O le wingo se fa matalanga. E lea wa fai mai lava tali mai le malo. Na tusi mo me la tau lunga lua se lau tau sfuru tau or faleo e tasi. Kosi mai lunga le malo le ai se mea fa pena. O faleo o na fausia. Ia ile tūlanga e malolo iai ainga. Malolo iai ia ila toi fa taritari ele pasi e anga iai tua. Ioi, malolo iai le tu ele o vau ia. Malolo iai a fio ia nai malo le malo. Le fea ngai mga luenga dunga le awala i le traffic. A fe na whatau se whangu vai mapu iai nai whale o ia. Mapu iai nai le au le whatau se me aima. Ma malolo iai. A le ngai au mai ia i lunga. Le wakari ma le malo e le aise me whape ngai le ise kupe kongia i whale o ia. A o le ai whai mai lava. Le ai whai mai manga o ia wha longo kaka ia lako. Ioi o kou. Oi o kou. Sintia. Ioi. Sintia o kou mako wa mio. Kwa ko wa mio. Le kele. Kau ka laiki. Isa. Ioi. Le wa tari le malo. Ale manga o a mai runga inga ia whaiaku kangaka. O, e sa ola le observer. E sa ola le observer. No wow way. No wow way to way. Ia mare sasa i lalo i lunga le moa o whelei. Ioi. Le ai. Ele fe kawi. Ele fe kawi. Spencer fiaui so fomanuia. Tano ai. Vai fanua kiki so fomanuia. Ioi. Peila o le tūlanga le nā. Pio le tūlanga le nā. Tali mai lo le malo o ina. O inga le mea mongi ma le mea la wa sau wa mauki ngoa. Ioi. O ani tali na tali mai ai i al mtanga duenga. Ya. Ke lopo ni ala tau ia whatara noanga mo le anga i le rumanai. Ioi. Revi talo fai. Le ai sa wa revi. Ya leo fai mai revi wa pe ya fōringa o kota o le. Revi. Ya mi kire whapea mai ai o fōringa o siuka mai pe o le whale na ngā. Yeah. Revi. E makuale ma o sia se me o kota i lau sau. Se makua fai mai revi. Ya le waka o me revi le ngolong kama. A woi ka fio lai. Ora ka ngaka la le olong kama le ngolea.
woi ka fio laile ai la e ke lela u fa ya revi se vai nei ngolong ka ba o kai le ai o se makua ingoa nga kai ngoa ka ko paki lewo ka ko iloa ngei ka ma revi e swafa ya moko yo ya ora nga ora kurangan nga revi la ka kala o sa wa o revi yo sa wa o revi ka lo faz okay revi sa wa o nga wala ka wa se ka nga menga le ngolo ki nga revi wa le o moko le ngolo ka ma se ka nga menga le ngolo ki nga revi ka o menga le ngolo ki nga wa lo le wala va ya le wa sa le ngolo ka ma ko le ngolo ki nga nga di au mai ora kurangan nga la ka ma faya ya mimi lo ka nga ya fa longo la ko mele ya fa longo ku ya la ku ya o tadi lo malo o gise ko kuskusinga rubbish rubbish yo boy le kwa wa ya ku ya tun mafono ela matai rata yo ya e pe yo tu langal na yo pe yo tu langal na ya alo fai e me sile ka ko lo ya ka ma revi sere ka lo fa ko inga yo de ki o ya fa pe le o langa o sionga sionga alo ya ora ku ai nga me fa pe ya nga ai ma nga ya yo fa ta ya revi le lo wanga le foi ta ya wa fa ilo le la lo langi atoa se mbele ka or kanga kai esere poko sawe mika ma fa ilo le ngolong ka mai dungo le ea va ai ye le la lo langi oka sole o ese ka fa longo yo ka kingo ngo wa ngo ma ka ma revi le ngo le yo revi ya manui au to sauninga e ke kangi ya kota revi ya nga mo fa ki ya e ke alu ai ke ko ifo i se kai mile ya ai me siri e ke pole ala ko sau wai me siri wo mako i lore ngolo ka ma ai ka o mena mare ngolo kinga e lo pole le lo pe amaka foi de kare ngolo kinga ia nga mako mala mai le o so lo ska ka piko siri nga le o ska ka kirisiango ya ya ole tulanga nai tato fale ia yo o tulanga nai tato fa o tato fale fo ila ia a fa pe mai le nga luenga o fai ai lau te tala men malo o le fautuanga mo le atunu se ka ko wo fai le e makua i sili aku fale lau fai kai o ilo fale ngo fo iska kaka ai ai me kupu e ave alo uma fau e ave alo uma fau i le kaimi le kwa o mai ka kala ka ko mala fatu la le ngole mea le playground le nga South John ki ka kala i vai te mi ole fai nga malo a le sunga ya tu e pasa ile le mali le ngoi le nga South John ki ka kala le mala fatu la mala le playground ne ka alo ka mai la me no yai mau ke aku mala fa ngau e fa ka fa le se afiafi la swingi mai la fa ka apa ingu ma ku kua la swingi mai ai fa finge le kukuri la ko fa ngau ku ria pai ai la mo kusi la longa ka penga la le ngol menga ka mo le la fa ka kala yo ka fai menga mo ka maki laiki o aku ka maki ka alo ai pe o ko o sifio ka ulanga ko o ifo pungi ko o ifo ko ka o i lunga o swingi yo nga o ifo ka o ko i lunga o swingi ma le winga fa talanga le awange i kupu i mea ia elengi fale la ko ako fa ko ke fao wa le sira tulanga tau wa nga lu fa tasi man tanga lu nga la ba ia fale ia e o aku fo i fo lai la ko apa ingu ko kongu fo lai ma me fa ka ure ka kuriase fa va no fale maro lo tu ele tunu yo ai le fa pe la ko ako fa ma ko ainga o le ai le fkawi o ye o ko wa inga pe mai anga faia ko pisingisi ko wa mai ai
Langa me nga va venga le anga ka penga ba me nga fai el malo ni sila. Yo. Pai nga o ai I ka maiki le manga ia le malo ni sila. Le nga sa wele pale mia na ni sila time o sunga atu le pasa ile le nga oi. O mai ka kala le mala le playground. Yang kumu nga ka maiki fa se. Ma na ia le malo losio o tulanga I. Fai mal mon malai basketball I oi. E o kome ki kong kong polo me penga. Alan me nga oi ai. Pe yo ko nga ka ye fa kaula ko lor kaula pila ko osifi. Pila ko osifai. I le fa pia e fa ka lor kaula e fa meleo e ke puler kaula e nga loilo mana malama. E nga loilo mana malama la umanga. So I ko ki o I fo fa le anga me o lo ka ma fa le malo la o mo to fa le lei. La nga fa la kala ka le ko ke mana malama le me le. Ah. Le ma ko e fai la ka kala. Ah. Le fa ya kula kala le me le. Ah. Ile kuranga ile o I fo fa le anga me. Ah, fa le anga me. Eo. Le winga kala kala. Io e se o ki ngā kako maka ya revi, wa umakule mea sa ule mea. Wa ya ro keu le ngoro ka mai, o koe comment mai fuoi ngai makpo kalape. E ka kire fia ngai. Tole, revi, ka kire fia ngai. E ke fia ngai man mako papua ala le ko, so e kere mafau fau mai ngai. E ri e wa ipo faka ele ko pua mako mai le. E ke sa ngai e ke fa so sa mai ngai mako por kalame. Abi ana fai sau pekare vai po la ulangi me aya o makua. Oi. So ye ke nga ka kala ku le o kero polokanga ai pe foi le la fai mai alo lo fa fia poco. Alo vai se me ke mano lo le yai. Ah. Alo vai po wa. Fai se me aya lo ko rua mala fanga pe vai no kwa mama no kingai. Ko ya wa ile le ifo oi. Ora nga. Or kulanga nga. Tatou fare sa moa I uta pena na malo ia le lei na fai. Io ia le lei na pena, ia le lei na tausi. E le o whakanga whaia whale ia. Makua I whaia I le tūlanga, I le tūlanga I pe ona whaia I le mea ngatai. Io whaia I le mea ngakai. Io ta penanga, vai wo o hai pou whale o matua I manu le lei. Matua I manu le lei pou o whale o. Ato I le lau sa moa. Fai mo li tu tonu. Fai le leilo na papui pui. A waku rai ngofo I kokong. A waku ngofo I kokong. E le manga o mia mon morkanga ka. E foi lele e fai le mafau fau ai le fau nga. I ku ufo ile me sa fa yele. E sa fa ile le yai lalo. Ai waku sa fa pui pui. Lan me o yai. E va venga malepe. Kako pui pui me ya o me ya kako ki kausi kele yai. Se vanga ngar kaka e ola fai ngaelo long ai e waku foi la I meia e fai ngaelo ai foi mai ei lava lo tato nunga ole a malu I pui puinga ole a malu I pui puinga ale pulenga po ele va nga le we la no tato farsa moia ole makoi manga ya lava awangi fai ai se fa malo se si ke fai ko ke al waku ai kai le me ai fa pe fai ma se fia fa malo se si pa peor fare o la ko ainga ya nga maka la yele yai e fele le fa ka se amar fare o sam awanga e fai ai se a foi se fa mau lungo se si kai o awaku de si ainga ya so mai ele piko na e mai ka ko fale I ba ga ya I malolo e oi ana malolo I foi le malolo ai le foi ma ko I o ko kupulanga ele fai ai ko fusfusinga kai o ele fai ai ko amionga le popoi o ko kupulanga ia le ka ke va ai solo ai lalola au ia kai o le malai fatu o le mele le ia mo tai o le mele le ia mo kai o le fai ai loma se ofisa on tanga rengo malo malo
singa ofisa la ki tiu te malo yo ba o I le sino fuanga le wa matua I fai ma me e fai e tulanga in wai pia o I fo ile sino fuanga le te loa le fa tau e marfua la fa saina ai le I maua le mtanga le malato pekolo le fai a ku wai la male ofisa le I ya mo le nga o malar case yo o malar case ina ia tausi le matango fie ma fatu mawina nga ruenga le le malo yo ya peila o tulanga na ya o le tato tulanga fo ipe ona dia e mai ai lunga me ale fa ko ka ngo fisili tulanga ipe ona dia e mai ni se tusinga le ai ole vole ai le ise ofisa vole ise fa ilo ole farta vale foi le una leile vai loa faleta na mo sa usota inga matonu tanga luenga malo fa pe mai ai mo toi ave fanua le ainga le vai loa le sa fa nga tu el pisinisi o ta vale ia sai ile rental le la voi lalo uma ile ba ainga tanga luenga la ele fa insinia la tu uma ia na ya vai ku mo foka ka pak o le piki apure tasi le to toya ile lotoalia la voi tai wa batu tem tanga luenga leo ona wa longo atu ele ainga ya na fanua ua longo atu ele ainga ya na fanua le tulanga e pei ona yai mo toi fa fo ya tu la tu fanua wa ave eser company le mai le la tu fanua ma la tu ele ya pei la tulanga na wa ave se ya ai o taria ai pe tulanga fam sidonga tau sang fo le machine o mati ole o le mata upule tato tse tala no ya mata upule ya falata numero 2 safata tu lo se tu malo falata ade fa mo se vale akasole safata safata so ka ke vai kwa ye vai foi le sawa ka ke vai kwa re fa vale spela ngo upu vai upu sa mo vai fa vale se ngangunga mangala se ngangunga mangala kwa fare kongo ma fa vai ho spela ngo upu ele ilo sipela e ai valea ya fa kwai fa poko mo por fai ai fa lele mai ai lu sa usia kama mai ima ele ai alu le la filo ai valea o le mata upu sa fata numero 2 ile mai ayo le sona nafi ile mai ayo le sona nafi las Friday ya sa fata ni fam snonga se tali pe ya ini se tangi tu ya pai le toa e tali ai e counta ai ia le tangi ya ale sunga ya le leua suatanga aso ai petai wana o le talo sanga atu ya pai le toa e te enai le tangi ya mo tele tatu tara no ngan mata upu le langa e mala mama pupula le mata upu e mala mama pupula o le mata upu ia le o le mata upu ia le o le matua ali ai le vai o le fa vai ngol maka upu le wai te le meta tu te lo oina tu far tu pe na tu fa mai se fono fa vai na fai ngar benga ya le ofisan tofia e fai ngar benga na nga fai ngar benga ale ofisan kofia fai ngar benga o le tupe ai se tupe na malo samo se tupe fast le ai tato tatalo mo le mata upu le atu ya tato tatalo mo le mata upu se tamari ilona ala malo le uatoe fale tonu ma pe wa le ase se ti ai fua e tulanga i fatinonga o ngā luenga le malo sa kakau kakangi e faasanga i le fast pe faasanga i le fainga i le malo le waenga ia le se mea la kangi e fua i e re fa yakutu ya i le malo ku far kupe
kufa mar kupe la o pa lo kalva so fo no ele I fai to ya ile malo a me kufa kupe o vai so no ele ai ese sele o kile ave ele ke ura ai se o tatu ta lia fa mstonga tatu ta lia fa mstonga ile tu langa ta upule ya o le la se e ya ia te mai fa msiro sinia ya le tele ni ava mata to tang loa ya malesi la fa masino le to rua ile mata upule ai I lo ulava tanto nunga ya I ese tu langa fo ile le pe e tatu tilo ile tu langa pe ona yai ia fati no tu peni a wai le ai ma se afianga tu ya ia tu pe umban nga ruenga ia atu ya na fai la nga ruenga fai sa fi na tu pe sa tu ya fai to al malo tu pe la asiona tu malo ele nga sa faka fo I ngumela rua ma ku fai ele va penga mo ku fai sa faka ngumela rua fa mun muri si tu malo le si tu malo sa fata mo le lai le ya tau ya la nga va tu pe anga o kangi fa sanga I le fa nga malo sa ka fit kupe bo kar fianga ai kasi fa ka den malo ka di mai ya la ka fi fu nga malo fa ye kangi ka o fit kupe le ia kangi vo ka o fit pension ka o fi uma fa manguyanga I fa penga ya ai o le mele nei makua I lo wakar ko nga I nei mata matua I la wa vai fa tangata e vai le makau ela ele ai se kaunta ale fionga ya fo nei tu ya pai ai onana talo sanga e te enai mo yanga ia te enai le tangi le mo yanga ia pe ona yai fainga fato sina yono le tino tupe ono afe ono selau mankueka ia fe selau kanga ya ole tato mata bunbudi oke kanga nge avaku lunga ia sa anga le fionga le ipale mia selma ga ia le tani malo le tamari e sele mana yo nga winga tausili winga tali malo ai ole winga se fa matalanga oso amole oso mai ale fa finger nga sa wa mai ilunga le me makwale maga ya sa wa mai ilunga le me makwale makango ole fe sili la vaya share ya posta kota awaile alu o e kusi sa o e mea ke kilo ya na me ke kango I fua e kusi e ko share fua ya posta kota pe fai ele aulo o e mangaku ile mea leo ke kango u e fai mama yo le awala nga ave ai le mau leo ke mga oi o winga o le fionga le pale mia o le ale winga le o mai le siva le fionga le pale mia ele ngaka nga o aku le siva ina ya tatu malo le mo le mo ai olai tau mafai ki liva atu isi tangata ia ai pei foi le e makua ese le lalo langi ia pei ese le lalo langi le o ia pei la o le tūlanga le tiro atu nei ia ele o iai I se tūlanga tātou te vava ai atu I le nei to ngata ngata whapea a fa finge le mea sau le ingoa kenge ia o loke vai aku le o sau dunga lesi ia o le sunga ia ia nga ia nga o sau dunga lesi kako le se kako I ku lauda o le vave so le sau o le vei lugari ia vai e fai ngo fia le fai ngo oe Samuel tupou ia o le polo ka oe polo ka oe mai mau e fure kai mi ai
ke ngasu mai foi lungal ma ko por kalame ya or tulanga na o le winga fa talanga le fa ya o le makua i maka ukia o le mea lea o le mama yo le awala le ava kuina ka ika fa malo ai fa me ale si va la fionga di palimia uma po mai le siku po mai le siku po pai ke le yo fe au le mori me palimia ke le yo fe au le mori me palimia ia ilanga siva e le nga kanga o aku siva fa sa mo ina ya tato malo ar fe au ngai mori mai o koulo fia happy siva lalo lunga po yelo fi vai le fe au pito siri na taua po le alafa pe ona fai mai le fa ola po mai le si tu ona le liu le le si tu yo vai mai pare mia o manga po i ko li wa ku mai ku wa ku mai ko li wa ku ai o le fe au nga le ala pe yo ke va ya ku ile tu langa pe ona yai ia le ko yo wofo e sau le ngai ngoa kenge i makua i le fai ngo fie he va ai ile e sau ai le post e sau ai le nganga foi le vai o mafo fa wa city faila tulo faila le o fi lungo seipu e o fi lo fonga tulo na tulo kala sa o le fa yaku faila ele ofi lungo seipu e ofi fa makala e ofi ilo fonga wa kala ngai fai ko ngaka ya le mafau fau fa pe e lo pega mua fa kui le fofonga ile kupe or se laudi ma se furu ngakala ai nga uma nga fai ti activate malikula ai sola le makua i sawa le lalo langi ngai ka ko ke ai ia ava pe fa fonga fa le ata mua ya me foi le ngai mon makuoki kalo fai ngai makua ya o inga angi fa mangu nga umai ko nga ka fa pe ka poroka ka ka ge le ka wa veng fa mangu nga malo langa ya malo si le mafau fau ka yo malo malo si le mafau fau kua i pasi i kua man mon le mafau fau ma si sa or nga fa ai faila ai longo ko ofi i lungo seipu tu lo ku i fola lo fonga ofi ai por me nga wa e kai o le fonga lo fonga o maua o le wala mo kai mo ke la ko ya sila uma manga nga e maka le ki ro felo i ma pampor piki ap awale ola i mea le ka ma fai mai ele malo ma tai tai o malo ai malo si kaukala le mafufau faonga o inga fai ako e makua au makua oki faonga o e lo ka mama lo ki nga i le mele ma le mele e ma vai aku ala fa au o e la o inga ai lo le ma vai aku a sau fai mai le mafufau ia nga so ia ko ke ola le mafufau va penga si ko ke ola le o ia ko foringa ma le o ia ko wa mio ana leila ma ke o me malo wakali i man ma ko ainga le ma o malo ko ro man ma kengi ma ko ma se la ko me ai leila fa ya ko mili nga pasi lua pasi la ma ke ku mai le polo kai oi le polo ka man ma ko ba ko lunga ko wala papa vai moso la ke ya e lunga pa ku re lunga ko wala papa vai moso ai ki kilo mai oi vai moso i mili nga pasi e fa ya ku i lo anga le ai le paku re lu mai pese nga i lu mo le ofisa le kale sia mamona o le makua i ma ngai o kulanga or kulanga i pe o ngai ai miri nga pasia fa fonga mai ana i tamali e ana pasia ya le sa wa mas e masani le fionga fa longa ya lupe matasila e lo le fionga ya sila ia na i tamali fa pela fa fonga mai o le pasi la papa le sa ma le pasi o ile ilunga ile ya mako ku f
le pasia pasfa malu le aru tan mapua kwa lua le mafau kele se va yere kukumo pasi ai kangoe e makwa fai mai lo le mafau no wala e oi ia nga wa vai le uminga ngimo kau spela fa le mar comment wa vai le vanga ngimo kau spela fa le mai kau lo mo le vai tele ya ke poloka awor ko me mau ska ko kai or ku langa nga le ala ngi fa pe ke mo foi maka upula la ka kaunga fa ilo ngai vai ala ilo pasi ala papa le sale le umalo so ma fa sama mona ya le sa fa sama monga le piko o le kwa o ma fa le asi uta ma fa sto ngai ka mali i ngai nga la kala ka or fa la o nga ta mali ana pasi fa fonga mai bai la be pasi nga ma kwa o wale ma fa ko la ilo e ka fau le ko pasi yo fau le le se kai mi make pase ko marupe matasila makio ya si mako ngaluenga le se kai mi se mako ke ko makio ya si ngaluenga makire o ko la fai mai ngaluenga o pasi yo vai le ho ave pasi ye awala vi for kuri ngo kai mi mama ko le mili nga fa valean me nga fai me nga ringa kupu fa la velave me nga ringa kupu fa la velave ma lo se le fa nga le yo fai ayole bon mo la pasi so ia le ola fa kala i me ko kingo ngai ko ke feo lai ire ka ngo fie ai aku bu se fa la velave mai mau so fua ele ka ma kwa kiri ai mai mau so fua fa la ka vale o kai ka ave se ka vale ka ke o ki ai uma ko kongi le ola nga mai mau o ke fa me lo ko lo so vai mi linga pasi e fai mai e ai la mo paku si manga le mo pese ala vai mo pengi wai al malo ngai e paku ese ala piko si ma fa pe ngai lo pasi la papa le so se ka avale pe piki apu pe ele muinga la ole ku i ole piko si barga le ilu makongo al fa pusa isa fa pe nga ku ole pasi ya ka va ai ku lalo i ka ma lepe mai o lalo pasi ngai ai nga la ya lu ku pe le fainga so ia le ola femi kai so ia le ola whakaukala i mea ko kingo ngai ainga ngai ko ke ola ai ma kausi ko whanga ma ko ainga so nga whai whape ngā i ring ko mea kupu mai la io whala velave la lafo foi la io kua inga whape ia mafua mai le leanga o awala mafua mai lea or kulanga nga o lau susunganga lea ma kulanga lea nga ela la foi ya nga ufa ya awangi e pe yo le kulau le sa i ngaleng ke ia o se ia ko le wa ola o ngale le ma fau nguku nga o le ma fau i fa fe nga o i fa le ku o fa au nga o so se kanga ka le ma fau kanga ka ma ku kanga ka oi le la ke ba pe ka foi fa i fo e ke lo e ma le pelo oi so ia le ma fau fa pe nga ise me ke sa wai fu share fu i lunga au post ma pe ai noi ke lo koleanga ka yo malo i no po e olai i mea nga va ko fon fa vai ai malo si ka kala lo unku mea nga le nga ile alo ma fu kai fai au pe au ma tu hoti au te lega na tato proclame le fiafi i se tato watu no ya ai le fa mai ina tato proclame e asua so tu ai maru puenga i se tato watu no i se ngana o se pa o fo ya kota wale pa o le ya po o se kangi fo i wale kangi le la o ko fa fo ya ya me tato ti si yai e yai fo i me tato te malu wai ai le ma fai fo inka ko ku faua mon ka ka le ma fo e aru loa
langa ele ngalo ale malanga maya a lale peteru sunga fa fenga inga mar fartua ya vini o mai mako felo mai kota sa o le lei oe ile melea awa ke kadia kule vale nge ilua ya ke oe vale aeva ai oe sia makari lalo ange aure foi upurenga ngai fai mai e kakau maongo mea lo kari de vale nge ifa apea le vale e sa o le mea na vesi mai lai pisa mai ai logo winga e ango mea ar ka ko kari e kamaya langa ngi o lako mangaku e sa o le mea la ko kuifaya fai la ka kurfa sa onga ia inga ia poko ai inga ia poko ai ia ai fa maruru fu se ngana wa pa o papa sia se tu masianga to au na wale tau tamari ia va pe na lava ona le leile tu tato maftanga ia o to ro lungo le tato YouTube fa tai tele lungo le Facebook fa tai tele wo ma pa nga o malava ia to fa tai to fo isi tina ia pisa tau ai pe ona a mai ai nei me alofa mo le sautama ia ina vai so fo le sautama a wona ngalo tato mo tonga mo fa taunga ia tun mafono ia lewa to ai tau no o ke ia ngere mi milo mer piki apo se uso lewa sa mo nei le mau ia le na malanga mai ta longa fo ia sir walo ia fa manuele tua i tau sinionga fo i lo awai mai ai ia sir walo fo ia mo se ai fai nga malanga ia e pe ona yai mau fia i foi marka mau sau fa fia i ngi kausanga ia mo mole atu fa tai i mea uma foi wo saunia mo ro tapenaina ia fa tai foi ia se o so tai i le fionga fa longa e rupe matasila ia e mai se fa tua ma sia la fanau ia ile uma lava le anga le lei io e taimi uma ma tau te mafutai e so soani e matutala noa fa so to e ia martulanga le fio so soani i so ma o foi ainga fa tava ia anga le leile tua i fa tam soani inga le fiafi ia tila to fe ngai manga ruenga ia ila to no foi fale matua tausi na i fa fe ngai nga manuia le upu fola le so taiao le sabo mo fa mantunga ia fa pena ona fa fowina fe ngai nga male tua ia eta wala ile i fa mantunga ia le areto male toto male waina ina ia fa pena ona mana tua i pea le ngā ruenga sa fa pea ona fatinoina o a umalangi ka ko fa le konga ai ka ko ke manga kua tatu o singa fenga inga le so tai au sa mo mo inisio kalesia o fa mantunga alu i le sauninga e tau mafa fa mantunga pe a fai wa e ngava fa mantunga ia ai ma be tele ne fia lo fa tele i so tatu o tunu fa sai fuia